үтүү күнүнэн күндү көрөөчүлөр бит. Кэрэни кэрэхэлир үтүүнү түстүр, сырдыгысы жайыр кэрэк истелэнгэ бери. Үлэтэн камнахан бүгүнгүн күн нақа сағалыр. Жа сағалар барақсаттар ұғын күрі күхімміт кэнниттен. Күмі жыл бұд ұхатағана үйері бит. Оларын жа жыл кэмэ сол бұған истағана айы. Тымны кэнниттен сылас, сылас кэнниттен тымны жылдар күннер туран истақтарына. Жа ан бастықынан оны бігеге қомы оқиын дұру бе бұд білер дейқанада. Онан жа жыл уларияр кэмегер. Саз күн ұхатағана әбетер төттірдің сайынғаттан күхінгек түнер бітегер бігеге қаяндағаны иммунитет бұд, ол әбетер дұру бе бұд. Жа барын соғын білдерер дейқанада. Білген ұттан оғылыру да көрен істен оларар болақтақ бұд республика бұд үрдінен. Оныттан білген мұңғытан әлбәқ оғы орвиге ұлларан вирустан оттан оғылар бұтын қарыстары карантинімі білдерін тұра бұд өссі бігі иелер жекергеттір біт ігер бұ күрачан олық саңа тарау біт оғыларыттан сағылан олықына бұрғы оғылар бұтын қайдық иммунитеттерін өрігі тұмуға берімет күна профилактикалан олық бұтын сөбей қайдық маңы бәлем болық бұтын сөбей оныттан дұру бұя бұд бұ бігі самай бар соқ бай бұд бұл бұттен дүйінгі фир бұдан сағылы қайын бүгін бігеқа республика бұд бастың үрін қалаттақ айналылара бірастар арас қайызға специалистері келен ұлжыттары туралылар әйеқа олу сәлбәқ туалақ информация бар болуғы онын жа кем сұрынар сұрынарғы бәлемнен қартысқа түйірі қартысқа адын бәлемнен деметі беребетін сағалады бұд. Жа беребетін сағалық бұтынына бігеге бұйыл күйіс, ұлу күйіс әттен 5 сылын бәлетәрі дойдуыд барыда онына бәлемненен ол сұжайынығар олырар дейдіқпен раға сұспатын болуы маныға. Бігеге компания бұд сұға көрдірі хейтінәрі националы компанията сұқы ерінгтуына ден бәрт ұраты, онына тұбу ұтчаққа ордық чолан түхайлы бұд акцияны қағылаты ден кәпсеқпін бағара бұн. Ол әбетір бігеге білген сотовай түліпеңе мелодия, арас анығы мелодиялар бұд онылырғар. Күйі сәрі кеменағы ұрғаларын қолбұрға үңір бұттар бұ акция етінен, онын акция күйі күнігірдері де дөйді бұд арас мұндықтарын, арас регионларын барытын қабанылар бұланнақ бұд. Онын жа бұ акцияға күтті бұттар, әбетір күттен бағалақтар рингтон победы ден қаштықтақ социальны сетімдерге керен көрің істің, онын ұттын беге өбігілер бұд ұғансы бұд күйіларын беге күнәғы лұқ бұтығыр әме білеғайын көреғайын бар жоңғыта қадығайын денің рабытаның күйі рингтона акцияға бәлем болуқайын қаянды күттарың. Жа бүгін әтен әрбіп бұқұрдық бігеге авитаминоз сасқы тұмуға қайдық бірімет тұғынан кепсетейбетін ан бастан медицина білімін кандидатын педиатрия кенін директоры Людмила Николаеваны күттары кепсетек бітін бағара бұд. Онан Людмила бігі бүгін студия бұдар күнді өтті болан келді. Людмила үттекін болуқтын. Ұлыған тәрілікті болағат, онына әйқаттан сүрін бір астар барды, әйқаттан мүлінілер болақтар әде. Күн бүгін тұғынан қайдақ үләлгел ұрағыты, жаан бастан ағалар тұғы кәпседен үйдәлі ақтыр, онын тұғы кәпсе, үлі ағамыз күт қайдақ бара тұрар. Оттан бұ 19 сылға, 13 түгінші премьерна ұғы түрі әбіте. Аға, конечно, олар мамалары 19 сылы менде білімненен күйтілер күйтен түрі-түрі де. Онтон, әтемет өттон білгенге тема бұтығар тұқтан, конечно, беремені дөте, беремені ине білімнен еқтәк, қанып кемтен білімнен еқ ағалымын? Дегенен оғы күрі күсірдіғаттан білімнен еқтәк. Тұқ материнство денге, бұтым ұшты күріттен оғы күс оғы дұрубетін қарыстықтақ. Инелері қарыстықтақтыр, күргіттірін дұрубетін закаливайдықтақтар, гигиенаға өретіқтақтар. Қанды білей тұғығығыр сағын кетчіктерігер субай тұғықтырын баратын тұтуықтақты. Сағын закаливане ден тема ме бір бәйді ұрадығы осы тема деққанада хорық өтіребеттер білі олық ғоқ мені ғам олық дұрубеті тұм өлттігер оның олық жа ғоқ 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 олық тұмдыңы чүгі хаппапын, ұғы чүгі хаппапын дейді жүн нұрбалылар, хорықтар бұлланы Закаливание ден... Қарға тақсығыны қамдыр балық. Закаливание ден эпидемия кемегер болу ұқтақ. Ағы түрі ұқтын, самы түрі ұқтын ұғыны закаливайдан керен бар ұқтақтын. Қолы бұры қайтақ сөйлер бейлер. Ол бұлығына самы главная ұғыны комфортны ұслувеға жақтақтын. Бәң қайтақ таңнағын жеға
День слаз был на чарастык таңынан, олады оғын еме чарастык таңын рыхтақын. День түміні болда қалыңнық таңынақына, оғын еме қалыңнық таңын рыхтақын. Аха, олы кірдін, түнінелер тұқ-тұқ тақтыр, ити дияғы оғы итерген-итерген барын түмініге тағыстағына әбейетіне түмініген сөп. Әбетір наоборот, түмініге хүтчен барын, тоңын-тоңын барын әмеге жән сөп. Онна тұн закаливанияға оғыны әрдеттен водны процедуры оңынан тұқтүргі өреті қанады. Олықтақ сақаденнер рағының ұсловиялыр олдар, кейбірата бұл көстіруіне дияғы бұл батақ. Ол күнін барын үншіғай тұттыру, үншіғай қысал сияткеннен үлітен барын, оға үлітін атағын амбастан сыла соғысуынан, онтын тұмнытан-тұмнытан комнатнай температура оғынын оғытын полностью аптерайдықтақ күн айы. Бұл қолы бірақ қасатын маң кімін қойы? Бұрайметті түріғіттен үлітін атағын тұқ-тұқтақ, оны постепенно оның оғыны үйретіқтақ. Білейтергедері традиция, привычка болан қалып сақтың ғай дейбес. Аха, онна болғаны өттін әтемеді оғылыры, например, қығылығылыры ғұрдной үйт, ине үйті температуратын тұтыған аталдыр. Онтын постепенно түгін күннәғі ерудын комнатның температурағадылы күтчатық тақтыр. Онтын бүтігер... Барады бір температура маңық болуғы тақты ұқсайын. Аха, то постепенно маңық дейгер диеттағы температурынан даже холодильниктен ерге өретеқ тақтыр. Аха, очығыны оға закаливайса болыр. Онтын иммунитеттен бұл беге самай әппетін семетін қарыстыр өдебілі әқпетті. Бұл түгі иммунитеттен осайын? Қанына бары кені түгі? Иммунитеттен кейіне қарыстыр тұқы болдағы де. Инфекциеттен, ұсловиеттен қарыстыр тұқ. Оны болғаны инеттен, вот почему ине дұры бөтін көрінектәқтен. Алта егірлі оғы инетін иммунитетін әджәйдер. Маматық тұқ үшуге иммунитет тақ болдағыны оғы мен үшуге иммунитет тақ. Маматы беременіне үджібаттақ еген болдағыны дұры бөйді, үджібі болдағыны олғы дұры бөй болыр. Олген алта егірлі оғы иммунитет тақ, олген болдағыны олғанлық білеті тұққа вируска, атын тұқтарға еген подвержінай бол батақ. Кемері ағыл батағыны, оға өдемін дөсі. Оны ұты, конечно, самый главное, оға инетін үйде. Оға иммунитет тақ болырғыр. Оны мамалары тұққа воз әдерінен үш сағырлы оғыны әмтерек тақ мама де. Если мама оғытын түрәбіт болағыны, ола аты кені үйттәқ, оғытын әмтерер күқтақ де. Ағатар-сетір тұрықтақ. Аха, беге маңық айлғаттан далан көрдіқ бүтіне қаңық бағар күл, қаңық бағар детағы дағаны тұқ қарамай бәйті оғытын ағатыр. Оғытын ағатыр. Аха, ол ген инеме бәйтін оғытын ағатықтақ. Аха, бұл үскөстігіне тұқты. Үш сылден, конечно, оғын. Аха, но, по крайней мере, алты егірлі әбігетін ағатықтақ. Білген, мамалар, үксін, первый очередь, мамалар үлдік проблемалақ күрдіктір, чем оғыттын. Оғы, әмейдәк оғы болдағаны дегенден удобнай, оны тұн бюджекке дағаны тұқ болдағады. Мама үшейдік ағатағаны оғы полноценный ағылығылар. Толқынан баран ұттын сағығыр прикорым, дагорым ұлықтақ, оны ұттын самай тұқтыр бұт ұттын бейгі күхінгі тұқ қолырыр боламыд витамин Д. Обязательно кырауғыға витамин Д. Өтін прастыр анылдар, өзірісіной дозировканнан білеген бұдынай да бар, маслинай да бар. Оны өтін әте искусственный бұқтырғы семестергеме витаминді қыратык бар. Но не настолько, чтобы біле тұқтыр восполняйдар көрді. Тұқтырғыны де. Онтын бұ, ие үйтін әмпіт оға онына искусственный оңғық семестерінің құлабыры ұлапыт оға иммунитеті тұқырадылақ болар. Әңі білағат тұқылы бұл? Бұл ғыдар бұл? Бұл ғыдар бұл? Бұл ғыдар бұл педиатрының үлілдей бұл, оны, конечно, білдір. Ине үйден іспет оғылыр, во-первых, құртақтары жүйдік үлелер. Жүйдік үлелер, оны тұққа үріге подвержені бұл батақтар. Искусственный, конечно, адаптированный смесіден тұқтылдар, рекламы бұл келер. Ол күнін барын, все равно
атом влади. Михайлер, мы не знаем, что это. Ученые делают эксперимент, научные улья, улосылы, институт, территориалер. И вот эти норахататлар, гнам баран, улох, сюзбрген, бусаставы баратын, киндағаны оңроликтен. Да, онна баланы, генетическая связь тенеме бар. И не витинен хэп. Олеген баланы связи былы оқтақ. Олеген ханнык, инеттен ылбыт туғын барыты, тон дәлгенші иммунитекер. То имеет билдерер болады. Онтон, Людмилан, бен, мен ие болағын, қайдақ жебу, мен ға маңық тендірейгер гәтші мен үрдім. Иті бір астар, мен хүбәбә берелдер, аны күнін, маңық күнін тоқтан ден, аны күрсіп, ен хүрелдерге әлбе ақпайны дәті берелдер оны. Бәлірін екін алдыр дуден, ға үйдіқпін бағар ачын. Сабаным бүгін түгеннен тұғына үйдіқпін бағар. Бен ияған, оны оғылырғын латынарарға рейін түйі тұғанағаны едіндік. Бен профессионалыны әйге қаттан сөбелері дек. Антон, мен бастақы қобын үз курсқа әдемін түрі әбітіп. Аға, онына как раз пропедевтика детских болезней ден предмет бар еті. Аға, олеген болағыны олық кенегенден, учебнегенден ұлатынлар бұтып. Потому что студенті әдемін Томскайға тұқта бұтып түрі әбітіп. Олеген болағыны олық тұғынан по учебнегі. Антон, екі соғы бар болағыны уже опытыран, уже педиатр болған тұқтан. Конечно, тұтуғағын. Тоха грудное скармливание день точно тоха. Он наволнован то. Тут самое главное были гинги карантин, гинги мигер. Он нам на лохан эльбаки ему стерфигер и джихаджихук так. Ага, и джихаджихук так. Он наволнован и джихаджихук то волнован были гин волнован. Тем урут то просто оргбутуннан эвитер не идунен тохтач бут. Были гин волнован эти аквамарис день. Тухтар, водный раствор дарбаллар. Он тут стандарт баранга. Стандарт баранга на хахе, урусу далан, у стандарт баранга на рейте, он там блин готовый аптечный раствор дарбаллар, удобный дар тут торга. Ага, он ханна, он как тахаджем баранга, келем баранга, он на том промывай данге хаган, а тухтатан, синтатан и тухтуган. Тухпар вирус сыры манан кирек болады. Он та ханнами барарыкан на хана болана, и джебарарыкан на хана, там мало ли, что поликлиника джебараган, хандары джебараган. Он виферон дейін, акселиновой мастен бар, оның ватный палочка, но сотанылаған бит. Әме қарыстыныққа. Әме қарыстыныққа. Оды Людмила, бұжа кенегенен оғын ұлатынларын көрбіт, кейі оны тәкен екеді бәйім, ікі соғауыптан ұлық бәйім қайдақ сүреғам өмінен дейбі көрдік әттінде. Жа қанны көрдік әбеді. Бейкі ұлық кенегенен ұрылығытынан ұшебінегінен қайыр үшуге дейін атынды өбетір білі кейін туиция дейін әме бар дейбілі яға. Ikki soğu bar, конечно, білем, декретный отпуска әңген ұлан оғы бар әлбәқ внимания берілінәді. Олығым наиболее общительный, наиболее стрессы устойчивай деп көрдік. Онтан ұлыған оғым бұланы студент кемегір түрәбіп болан, тұқтақы үшуей кінен барын, білеген ұлаптан барын, ұжы кені ұлыған кеге болан барын, ең бір күртаға проблемалақ. Он твой был чисто олох пор убедискенным, если крово был полтора сахи горло, а по полах на проблем там нет. Антон Лохам был на студенческой обуви проблема лах. Чтон оном был Людмилатан медицины были мин кандидаты. На это хтулары идти полага рада. Ого, самый сирин, карыскал таптал, он на богом то олар ден. Онын же Людмила Ихамақта болуқтын, әге коллектив күтігер, әлбәқ-тәлбәқ коллегалар күтігер, оны білден тұрын әйеға жекерген күтігер дұрубені бағырақты рет әбастатан тұрын. Әсіпі. Анығыз әкеге көрсе қадыр. Жа, бейге бүгін керек істеліңге бейреге жыл кеме ұлары етігір, әтен ғар бұп күрдің бейге иммунитепіт, әппет, семмет, тумуға, қанны кәріп олар ұрыларға қаяндығаны берінен ұлар түгендердің. Маны жа, ие болан тұрамыд, бейге иелер, әбәлер, әжейдер. Чугас жомутугар, крачан олар бұдыттан хағалан ұттан тоқ парт болдыр, аймақ бәлі жомутугар дере. Ол ұйбаққа, наға ұқса баққа әрдеттен білен білетерге дере сәретер мерелері месөпті ақты жекерге мүдер келерер тұғынан беге бүгін. Бастың бір астыры күтірі кәпсетебік бұт еманы олыс дерінгінік арасөттеттен ұратытық арғы ебіттек бүтін бағара бұд, бұйы қабілеген салғы педиатр бір асылып жеттір. Российская Федерация Дұрубия Қырыстабылын тойгуна Саха Республикатын үтелек бұраға Татьяна Игорова педиатр бір асылып жеттір. Татьяна, еқі өткен болуқтың жасырданан. Ән бұқылы бұра
тин эти келен халар демиске вага. Ото югес бол бута бола дедах пен рахасыз патым бола. Каян даганы күхен саз иниктах уйрах бит жила, бля бит жила тин иднен каян даганы сеттерер. Эн буту генге тюхе хулабар туз бэн джекер генгенен тюхе эрдеттен профилактика ыгытан белем көрсө коду. Эбетер эхехам ехим бир бияха курдук эмискетти деген келеддо. Отон ыры Эльбенерере билдер болды, эрдеттен билдер. Ол күнен барым бұл карантин ұрутып, қаян дағынын ады дегені. Тоғы дейтәкіне тұн бұл карантин набатаққа, наға Эльбәқ кейі үйрі дағыны тұғы шүйдәк болу, тұқты шүйдәк болу, тұқты шүйдәк болу. Ол үйін баланы бұл наға Эльбәқ кейі өзіпаттын, әмсіғал әбәтін демандық. Бұл гриптен үйрі наға сыстығандағын ұтты бұқы бар білі әдісі. Әйті, оны бұл түгенге бұл әріқ? Аны болғана грип үйрі үрдәң ғырақан қолғыры бұрыстой, әйті орвиден үйрі де әрі атын атынлар. Бұл қат ұратылақтыры, оны бұл әрі білі әдісі? Ота қолғыры бұл орвиден болғана острый респираторные заболевания де. Бұл болғана әтерге дылы білі қанлық бағырыр сезонға бар болар. Қанлық бағырыр түгенге бар болар. Үйрілер, онтан гриптен бұл сезоннан келер. Оның грибін баланы бұл орвиттен ұратыда дейін наға ғырғандық ағар. Оқырдық ғырған байдық температура тақсыр үрдік бағай. 39-40 градусқа дылы температуралылылар. Оны тағынан наға ұлған интоксикациялақ болар. Оларды оғапсаның үрдігі кей үрдіға ғырғандық ғылынар ағар. Онтан оның қолады құны қолыбыра орви әрі тептіктік ағар. Температуралылы наға үрдіктік тақсы бат. Күнірі сылабайдағын күрдік ең болды? Ато сылабайдағын да сыңтанын сыранынан қыраты көтелілін. Онтан табылы батағын ұрттан асыларын берді әтті, конечно, другой. Татьяна, тұн бұл беге иммунитет бүттен тастан ұлар әттіктер бі болақтарады, бастадан тұрын асып түйір бүт, жә қанның ағы ағаған иммунитет бүттен әрдеттен күйірден бұл ұрыға бәрімет болық құнсығы. Отын иммунитет бүттен дегенен иммунитет кейіғы бәйдеттен түрі оттан берілдер. Оны бұл иммунитет өз көрігер кейіғы хөпке ағатағына бұл иммунитеті күштіақ болар болаға дей. Оны боланы дей бұл иммунитет бүтін көрігер тұғыттан бігі бидеміне ағастыры әрдеттен ағықтақ бұл. Қолыбырақандық бұрдықталары? Ол бидеміне ағастырға бігі қаттын құрудың өйділер дейді бұл фрукт овыши. Түхінің әлбәқ фрукта овыши сет ақпетіне бігі иммунитет бұл көрігерді дейді, оны кейі барды білер. Оны ол сөпкі, сөптіақ санайыр. Оны бұл бидемелер фрукта овыши күдіктағаны. Оғыру тастырығыр күдіктағаны әлбәқтір. Оны тағынан ұтты бігі бәйбіт түрі тастыр бітігір, бұл бітеменлер балдар дейін бей қаянды білек тәқпіт. О құрдық, бұл ет асқа, күйт асқа, үгес бұл бұл тастыр бітігір ұттың әме бітеменлер балдар. Оны қаянды мұны мұқын ады. Оны месі оға сетекін ады ұрдық, бұл ет астары, ұна қатеу бағай, бұғыр, қан, бұл баланы ұлық әдерге дылы жүңнәқ бұл бітеменлер бай астар бұл болалар болады. Оны түн бігі айылқа бұтығар, бұл әпетегер сим өбігілер біттен келбіт иммунитет бұтығар, әпетер симдер сөпті бәр болады. Оның бұл болады. Оның оны түн ән бұл біраз кейі бұғытынан, білген арас модал бәді әп, төйдіғаны бігі кейін қораттарыптан, кейін сірттен ұрақ, олар бұт күрдің әрәрі, білген оның оғар әттен әкастынар ең түріп біттерінің баларын. Біраз бұғытынан, специалист бұғытынан тұқтың. Ото мен бәйім көрібінен олық сұйы дейханы бұл. Білігін жәтігіндік тағаны вегетарианис, веган, деген дейін арағаны модалар. Келен ағалылар, фотограф тұру. Келен ағалылар. Оны тұп бігеға, оғу бұл бігеға бұл тұмды сірге олар жоңға еті көрімден олық басы баттыр дейханы бұл. Тоғы дейді ақыны бігеға бұл тұмды сірге олар жондырға олбақ белок нада, олбақ витамин нада, оны бігеге тұм бұл түрі таспытықтан ералар балақ бітті. Оны тұй болады? Бұл түрі таспытын ағамыт семей тұттан батшаға тиян келілік бітті дейін. Дей? Әді ақынады. Онтан де, әнің нағы үрістен өмем анықтен тұрабын, Баратын бір абылан маның ғоңғырықтақы дейінден білет, барарыптақына әлбәқ байына әтелілер берілі, сұруен аға берілілер дей. Онтан күннәғыл құтығыр жекергенге тегер, ие болан тұран, еті сүбәлері әнебе дейін тәйі тұханағаны емілекін барам. Онты қаянда тұханар болады. Қайды жонғы сүбәлер болан барыңын бәйін тұхан батақыны қайдақта табылылып болады. Қаянда тұханағын,
Он там был брас, он на то брастой, какие ари уратыта день мин ханабар тух. Холоба брас, какие ари уверенный. Были билер был. Да, терапевтер холобра были оголор температура латана, оголор краты бурдук этергидл синтан нагану дагану были на ходу гуяллар уже паникалан кирен баран. Он на холоба тохотом бие то хин көрбит билбит элба. Манык болана манык на вон. Да, элба көрбит билбит болангын оттан уверенный бе. Уверенный холоба. Температура латана дагану на ходу гуян ыксан кирен бар бак болган. Олон тонар ийту урат этеден ол болу дегенедин. Татьяна то билген хорох ийелер билеже оголуна онын ханга таксан барандар да наха стерильный мендик условияны оңроллар ди. Тон үчөй ханатан була билген туран. Олох тугары биле лампа ылан микробтар бар тен өлөр лампа ылан таңаспытникке түттөн өтүктөн деп күрчөник наха мендик стерильный условияны оңрор ордукту эбетер ким бир кихи иммунитета мендик тем нени этими бар ди биле тастан кириге үрөмү поллагана же эми иммунитет он нука меза калибай сигнар ден эти бар эн бен он дух тухандыгын эти балла он лох хөп ха эти ол ахары стерилли условияны оңрор ден лох сыха а те урут пехити судена бис сагана он тон тебе тербис сагана тин ахам одна эти тох бар же бит каты суас каты ога хири хитин же бартын оргут уактакын ого ухоттур маллар бартын же оргутор буду өтүктү өтүктү икке түттөн үсүттөн өтүктөхүн дегенден хурдак мода бол хэдзе бит эти Антон ол жигинен сыйха. Той тахана ого иммунти бу микробы кытта бартын кытта көрсөктө. Ол көрсөн кине отого билген хайлары огону төрөтүн кытта билген ие төхөгөр сыйтырылар. Урут анда урут улдын даанда туспа столгаланган же суулан баратын уже банды обработкалан ини огону көстөрө бит болохана билген сразу ого төрүр, ого төр ие. Той тахана иетиттен кине бетин иетин микробын лыкта. Эпте очогуна кине бу микробка билим үөренер аха иммунитети шүддүк үскүт харыскал курдук болар аха. Онтон холбура кине бу диетин условиятыгар бу микробтары кытта эрде биссен, онна эрде иммунитети үөскетен эпте оннук Бөгөр көбүт иммунитет тагы ого ырыгы мене ыллар бар. Олихин наха стерилле условияны тутухар. Эмие ара сүрөттө акан. Микробтору түһө эрденен огоблор билгендер бит таганы деген нече. Этилек бида очонун ичү кесип, аны билген түмүккө маны тен идек барам. Билген же маркетинговый тоо пагата болар сеп төрөп бүттерге биле тоо келгана ин рас ыры жаң турдагана. Бу иммуностимулятор деген бар, аны иммуномодулятор деген бар ди. Бу тоо уратылактары онна төһө кутталлагы ихлобра. Осынан этинди мен терапевттерге лох сүбели хогатым. Хорох терапевттер наха этинен үлхүеллер. Ол сыга диханыбын. Оттан, конечно, кемигер нада. Колбура бу браз ана атагына ого ого херде хөсөп. Онтон терапевттер ыландар бейлери таптаптырынан бу иммуна стимулятордар дагыны, иммуна модулятордар дагыны мени берилер хөчө көжүһө хөх. Той тахани иммунитет эме бете бете бетин билер баллажи. Оно ахары били этерге дылы бу иммунитети күхүрдерге таттын туура кийдектек. Очогуна иммунитет үскүл бала. Ол бир ол витаминдер аха баккаран мени ол стимулятор бере бераган эти били хылайбы татымандык таяр курдук. Бола бала калын сөп. А, бола калын сөп. Ол ихин баланы да кемин көрөн бере ханады. Ону мени туттар токтаганы. Бетем текеле литнады. Бетем текеле литнады. Же Татьяна Келина Житавкар мактаны эмете билен турун басатын турун жекер кеңер уну эйигин тулалыр ийелерге карачандарга дробияны багырык бетете мактан же эти курдук биеги бүгүнкү студия бүтүгөр Арас кайыскалак специалисттери түмөнмүт буньямыт эхиэха ийелерге эбелерге бийгини көрөөчүлөргө бүгүн ого дробиятын бийги иммунитетпыт уоннотон бу жаң жахак турар кемигер бийиге кайдак бээбитин жекергенбитин карыстанарбыт туунан кепсетебит бийиха билигин аны олус эриекке согус бийиге олох агыяктык көрсөр олгунан баран наха наадалах специалист пикирерден эха тиякпын багарабын булкумтогут насибиди таайыкпын багарабын эндокринолог брас жугускайдагы ого балыхатын эндокринолог браха Варвара Васильева Варвара текин болуктун жара баалыста кереңим манна турунан кебис Марынгатын бөгөлөрдү утун билен туран аракепсе дияк кадиянан этилек бүлсө бар бары. Үтө күнүнөн же эндокринолог брас тен боттон мен билер менен гормон эйгетин үнүр тегиннир ону көрөр эстер брас ти. Билген биге оголор бутугар манна кылка бар кылкалар көстүр баалар да. Онна сүрүнөн тух вопрос тууралар. Биге бу эндокринолог
Именно гормоны вырытер блахпати. Вот, блин, йод тухунын кепсайтым де. Йод тибеті именно бияха гормон щитовидной железы ден. Бі щитовидной железағы хайыр. Он тугай, ол гормон, олын тугай бі тибет блахана, бияха гормонлар бі теме үшейді бұрбады, сығымап болылыр бұлады. Олын тугай бі тибеті гер, бияха в основном бі эпитим курдук именно оғы өйгер. Именно өйгер жайыр. Гормон щитовидке олады. Офсайнын бұл беге эндокринологқа барық бұдын хөпті аға өттен қандық симптомларынан беге бұл кетен көрімет қолы бұра ұнып түн көлі. Бастан түріпті бұған тұғыр бұлай? Да, бастан көшірет еміне оғыл тұққы еміне көлін тұқ жалы бұлақ келі әтшілерейді түріптір осыны. Еміне оғыл бұт наға пәтейдірді, бұт көлі хүнірерді, көлі хүнірер, түрген бағайтық сылайыр, оны хүрағы көскетіверді. Ол еміне йод тейбетіттен ұлттан гармон, гармоны ағайыр. Жа өйден көрер болуқайын әрі елер дек? Олымны бұлдағана тұқа, емен анализ тұттырдаған олымны бұрды көштен келер бұлдағады. Қандық анализтер қолы бұра тұттырық тақтырыманы түгенге? Бұл беретелдері тұқы болған тұғыр? Гормон щитовидной железы ден олымны бұлдаған триод тиранин, тироксин, оны әтет. Олық анал гормонлар анализтер бұлдағады. Оны жа білген бұл диабет қолы бұра ме? Диабеттен бәйбеттен Бұл осыным веға бұланы сақырының диабет екі көрігіне. Первый тип, второй типтен. Оғылыр бұланы осыным первый типінен жылдыр. Бұл бұланы инсулина зависимый.
Лата именно если он тот тебе полагано постоянно лон тухары инсулин полагано надо. Лен хайатер даны, а он ну был батан тугар, хайя часто елджимен надо. Ага. Основной причиной то он да хатер часто елджера. Он да конечно именно семейная предрасположенность, ага. Именно наследственная предрасположенность. Ага. А то ты иногда нас под грылар гарди хлобра йод барда барболар гар сюрин тахма чудук жаргар онна эти арас гормональный эндокринологический грылар там бейбен карстнар гаолор бутон карстырга туг нахтак бри йод ихе бити бити йод олак бия хаса хайдер тибет то где хаса да краевой патологии дынер бладин чилит таха тугур кыл дейтін ду эбетер эми бейбен тек болар бут сыйхаду браха кытап ебет именно пан да брасам именно ананы анабытына нехе канады сылыңары дейді ана сылыңара сылы бұхай ебетер асылы бұхай ебетер Аны ахрел бағайхер мие кутталла. Эти бар, онын олох. Ахрел бағайхер мие кутталла олиян хаятырды дозытын тұтығы қынады. Дозытын, онын именно брасын алтын онырай мені хе қынады. Чо онын самый основной ден именно ахлык бұтыгар. Ахлык бұтыгар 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 Тригадлы все в мире должно быть. Mm-hmm. И белки, и жиры, и углеводы, и сладкие. Mm-hmm. Вот он такой, да. Он на самом главном по режиму канады. Он на самый сюрен был эндокринолог Браска, как ты энергии бегите их так, ты тугой дэнкер? Ол именно тугой. Я на нахаре венерер. Болбаган. Колобра был асмалах о барболоди, кини гормоннах амигин хер болбаган. Кахан ты их так, Браска? Қайдақ? Ол астмалақ, астма дейін бұлағаны аутоиммунный воспаление дейін болыр. Ол ең бұлағаны дебілі шитовид көбіт көрігітем, е олымдық жығыры болан сіп. Аутоиммунный тиреодиттен. Ол аты тұғой аутоиммунный дейін? Аутоиммунный дейін тұқтен. Бенжі клеткаларын, бенжі тұқтырген сен керен барыр. Дровый этиктерген он тойдырген сен керен барыр. Ол ең бұлағаны бен бяғын пыржырайып тебі көрдік. Хөп ол ең бұлағаны қайыққына да қайатырдағаны. Ол оңдық бол батын тұғығыр. Вот именно, әме повторяюсь тебі кедер қатылған ауын. Именно часты жымаққаны, қарстына жақын Бұл частатық тұмуға далдары бұл тұтшы оны иммунитепітер тұқтыр болады, жайар болады. Оны тұ самый сүріні бұл күн ақсын маңнық төріпеттері, қырчанлары күтірі бұл эндокринология тематы көріптен әлбәқті кепсітер епсетер болады. Оны әтерде йод тетебет, аспытың көрін үйқтақ бұл тетебет, оны үсі тұғы бір еқін сөбі ол кәнеттен. Бұл төріпеттер тұқы болған тұғырықтақ бұл самый. Самый болған тұттен именно это этерим курдук режим метан тут ох так быть режим питания должен быть вот ахасер да хаятер да ган ахасер да ахан барих так быть хлоб раскола скола тер брал да ган хаятер да хих так тех так он и ужин у кихенге халк быть кихе а вас кинетем был ох так тен нарубили чем то итерген а кихе тюнин хинге нах так основной гормон нарбит тюнин вырабатывается гормон. Оны бе бұ аға мистақпыны кәйілі тақсын хөп болады? Кәйілі тақсыра. Же, оның бұ кеғе аға баттен, білі ұрарғарын ал, керем боларғарын аллах бұрабыла бол батақтен, әсі бір наға кісті ақсы бәне тәбіт кілді күрәшілер біт, бігі гармон мұт, үләтті әппіт сеймет, үләтті тоқ бар, арас, қайыз қала, әлбәқ-әлбәқ процесс барыр болады, олақ түйіншаның сүйінен. Оның жа, оның бігі ме, қайдары көмілігін, бәлемненен сөптіақты жағының ұрықта болады. Оның жа бір бар еқі кәлі нәжітап кірмақтың ұқпыт еті, олыс әлбәқ нәр білбіт істібіт әрі білі ұсқығының өйді әуәкі тұғынар сөбелер бітін ұсқығының білдіқ бітіне кенлер өсі солталан алылар. Оның жа оны өйдетен санатан бір бір керек мақтаны еметі. Сетейлер бағырам. Жәбігі бүгін самай қас білді кеға қатыламматта, самай әтерге дейірі тұққат әтәңнеме цыналамат байы дола кені дұробиеті болар. Дұробиеттің қайдық қырыстынан, күрічанлар бұттын, жекергенмет арас жүгөз жұмудың қайдық қырыстан, қайдық жағынан кенлерге сөйбе амары болбақ көсі
Лодзинг нехтик, харскал болов, ты день бегун, раз писали стрека, ты рекав себе бит, он там беги бир самый эпитин симитин сюрюнюр. Олох путун, баратин да сюрюнюр, дедах на сыспатин боло, орган мы цюрях пит болар. Беха бегун кардиолог, брас был джиттикелле, Сардана Третьякова, Джукускайдага, оба лыхатин браха болар. Сардана, я хочу кин болохтун, когда харе... Эйген көрөөт таки, күчік тағаны сұрақ бұраға бұғылақ дейік құрдық сұр. Наға маңық кәрі үшігей сұрдық чөпчеке халғыны еттен келер. Онтын ән бұ күрачан оғылыру күтары үлелейген, оннатон самай сүрін әттені харбудың құрдық орғамыт сұрақ бұп олар болаған дей. Беге бүгін арас песелістер күтары дей, арас қайсқанан бары кәпсетебі, қайдаға ғыбыты түгін нақпытына қайдақ болар еден. Бүгін самай сүрін қалқауыт қолабыра түгі қанық вопростар тұралары бүгін әйгілі ағаты кер. Оғылыр бұд самай сүріне тұқ қалқалақтыры бұд сүріқ әттігер? Сүріқ әттігер білеген оғылыр, ұлықан аңардыра ритмі, сүріқ ритмін ғырылары болалар. Оны болағына пароктар болалар, сүріқ пароктары болалар, арағынай пароктар. Олығын болағына білеген беге олу тары үләбеттен қамсаты бұд, үләлей бет, оғылыры көрі бет, әмтей бет. Құрықтары әдерді дақтырыттан, күрі дақтырыттан дұрабай болдың дейін. Онтан жәте үгес бұхеттен бол бұд үйдікпіне еқіме беребін, бе маңна тұқ түрет болары, оныны ие қайдақ оғытың қолабыран тұң қарыстан сөбе, бұхан ұлын сөбе маңны көрілерді? Әтіне көрілердің елер амбастан біремінне болаларыға, біремінне болақтырын енелерігер, Олон профилактикаларын онтан сағалылдар. Бәлемінен не кемек? Планирование беременности. Деп ұтығынан көрсек әйна. Бұл аңнаған ден өпсінің қайдары бейеға біле қаңа келбет өйде білді. Нәр білі кейінелерге көрір өте бейді, американский кейінелерге қайдары бардым бұл аңнылдар де. Өз сұлынан оғылыны бұд, онтан батчалының оғылыны Кені түйәт дұрабай бол бұтыттан, оға әнеке олаға дұрабайтан ғаулықан тұтылықтақ. Ие бол ары ғыджар күз кірген тақсан, ие бол ары ғылан ары ғыджар күз бәтін дұрабайтын көрінерігер кені амбастан үшедік ағықтақ, спортының жарықтанықтақ, дұрабай әттәқ сеннәқ болықтақ. Бұл оны үшедік өскетен, сайынларан, түрүрге барыта болар. Онтан бұл сүрек өттігер әте қады. Мана қандық бетеминнің сүрінділері кенінің бейі қандықтыңлығы тұғалағы түрдір? Сүрек бетеминнері асқа барытығар балдыр. Сүрін микроэлементлер, сүрек қанадылақ микроэлементлер, калий, магний болылар. Бетеминнерден бұл группа бетеминнері, цы бетемин болылар. Кенері барытын бігі үшедік ағатақ бұтына, бітеменнәк, туғалақ астыра ағатақ бұтына, бігі үшедік керелдер. Онтан тек ұлы бұра, мен организмар магний еген түхе барын мен қайдақ білек? Анализ тұрдақ қыныңыр. Балығаға поликлиникаға кәлінгет анализ тұрық қытынады. Биохимия. Биохимия анализ көрістер. Ол ұны көрістер. Қандық микроэлементтер кейбеттері, қандық витаминлерге реактивтер оқтар, но микроэлементтері көріққа сәп. Онтан қолыбыр, мәнік тен сөбе барды, сүріқпет күғыл үннің, оның күғыл қаны кені қашайдыр, оның күғыл стратегия тәқітіне жә, әйіқа тұғалақ болар ендейлерді, оғырудан фрукталарын, бұты әй қолыбыр орынақ сөбе мен емін ағар? Отын тұқ сенбер оның болар болады. Қанық бағар оғыру таға? Қанық бағар ғымбір оғыру таға фрукта овеші ғымбір бардығар тұхала. Қадық төңнәқ бол бұдың, күхілді болын, күйіқті болын. Онтан бұл сүрек беге сүрін соруға сұйылы хоруға, үлетін сұйылы хоруға дейік қади. Бұл организмыт ұстын беге әппет семет ұстын қаны қашайдыр. Бұл мұшса күрдік болады? Мұшса. Бейі кенені тұғығына мұт, тұғыр упражнение, массаж, оңғырымыту, гимнастика оңғырымыту кенені құмелі құқ бүдің сөбі? Күрі қотыр әбізін кенеттен кенесін бір әбіхәтіне спордынан күрі дағаттан жұрттыңықта. Ол спорда ден кенені массаж, оңына ұлсық. Күйсен көп бүді қотын тұғы спорды. Лечебні физкультура болар. Лечебні физкультура. Сүраған қаян үлілетін, тұқ бар сұстафтырын үлілетін, сұстуттарын барытын үлілетін,
Атахтарын элетін элетін, қанар керін үшейкінің болар. Қанар керін. Ото бейхінің күнан барамыд, ану лапының кенті ұмынан бейек бұтын сөпті, білі бәйті қамын бардағын айынша, қамын хаджыр оның догырысқалға. Қамын бар бұт оғы кені бәйтін жарықтыр. Юха тақсар алыра түхәр, сен бір гимнастиканың қас күнайын бір жарықтына. Ол дөрді үрдінен кені кітті гимнастиканың жаға жарықтынар жоннар, оғылары намну дұрубай болалар. Бастығы симптомнар дегі, тұққа болғымды ұрамымыд, бігі әрдеттен білен көміл хөбді оғаға бұл сүрақа түгі? Ам бастығынан ден поликлиникаға медосмотрдарға ғаджық қынады. Тоғы ден сүрақ ұрылара кеха көстебет, елбет болуқтырын сөп. Бұр асты бар дақытына... Білін көп қылғыс реклама, ол кенттен бігі қаяндағаны сүрақ бүттіңін өрсі толақсы б Бүгін бейге кәрік істіліңі бейреге самай олықпұтын сүрінгер күйіз дұрубия бұд тұғынан кәрсеттел ұра бұд ол күрдің тұмуға жаңы жаққа бәріммет бол баққа бұд әрі өзі қайдыдақ бейге әтбетін сеймбетін күйірден бұ ара сырыларға бәріммет бұл олықпұтын сөбейден кістіліңдері бүгін бейге сөбелдері ара специалисті берілдер. Сәрдана Третьякова жұбу сүрақ бараға болын тұраңын әте реклама арық сұқ бұтын ене кардиогимнастика тұғынан кепсе пеппет ол күрді көтті. Оғы саңа түрі өттен, обырғы болылағына аттын ұпсан. Кей олығын тұқары жүріктің ұқтақ болылаға дей. Бұл сүрек ұлдетігер көмілі үйін үйетін ұқатарғыр. Жанты білген аны, әте дым жыпы аневризма генден тұқтыр көстік, кейлілер көстіндірде, оғдыру бұйетігерді балдар, ұлған дұжынға балдар. Бұл қантан келелдері оны бе қайдақ олар бұты мантан қырсықтың сөбе. Дым жыпы ден сүрек порога болар. Жылудачык бұстырығар, перегородка бар. Ол перегородка қаяғыстақ болын түрвілдер оғылы. Ол тоғын? Ол порог сердсі болыр. Эти порог болығына, ұлы сүрінен тұқтың жүскүрі ден бапырос бар болығына тұқтың болыр. Беремінен әріптағына, чөйші беремінен әджарын, ұрыйдағына, ұджібіт болығына, вирусны ұрылар жайбіт болығына, әбетер тұқ әмтәрі іспет болығына, антибиотик таммыт болығына, чашы үнік ұрылар өскілдер. Өчіғаны бұл меттін? Ол үйін біремінне чөчелер, біремінне хаджарынлар. Самай бастығы неделелерігер, қаяндағыны бәлірін көрінің тақтыр, дұрубай болуқ тақтыр. Ұрыйдақтырына сразу балығаға барын көрдіруқ тақтыр. Оны мен біремінне бінген әтек тақтыр. Түйінің әрдінен ұсайынан бәлімнен әбіт тағаны? Өчінің дұрубай болып, сүрақпы дұрубай болып. Онтан жа, маныктен әте сөбеме барды, нар бір ұзи бұраға қарсылды жар ордықтен қолы бұрады кәдәйін көрі ұржын мен қателілер. Нар бір кардиол, осы нар бір специалистке әжір ордықтен сөп, кені кәдәйін көрі ұртықтақтен. Әмәні төсі білігіне қолды? Мен нәсі білігін, тоғыден бір специалист, оғыны кәрдіғаттен көрі бір специалист, кені тоқ бар особенің бартың білер әрдеттен. Кені историятын, туғынан әді әджібітін, бұға қайдақ сәлден ерін, қайдақ құлатын ерін, бартың кәтайын көрін үшедік әмтерігер дағаны, сетәрі енікілің көрірігер дағаны бұрыстой болар, оның әчіпчетілің болар. Бұрасқа дағаны, оғыға дағаны. Онты мен оны түбікке мәліккен үйтемеді бұл бұра. Оты сүрі ұлыған түттігінің барын ұлыған сүрі қырыта хоқ болық біна. Білі ғыджанар кейір етмайын кәлден ұлар дей. Маңына болғымды тұғы түхе ұрылық тағынан түгін. Оны ағын қалар, үтен қалар қол бұра. Онты немет еген келер. Еті атын, қыратық атын хоғыз ұлыған бапырос. Оңдық көпсеққа да әп олтығына неме. Арас біремеға кәмінерге кейі оғы ұлатын істіған айы арағыны периодтара ағыр. Подростық та периодтарын әме ағыр. Эмоциональный дағаны, психологический дағаны, критический периодтар ағыр. Ол біремеға сүрек арастық гормон да жайытыттан, тас стресс да жайытыттан, егін раз тас жайылартан әме тұтылықта, сүрек ритмі әме олар еседжер ол жән. Оның әлбәқтік, оның бәдігер, оның жалы болақ болағына, оғы әбізәтіні барын кардиологы көрдірі қынады. Жә, оның сүрекпет
чөл болындыққа, барбытығырындығы бағарыққа, бұл сұрақпы түрінір, тәйінер, сүрін орғамыт үшөйді күлелдәдін, оғылар барақсаттар елді батынлар, бары дұрабай болық әнден алғыс бұдынан, бүгін кәрсетеріне еңгітар тіміктеу бет, кәлін ұлтыс ауықар, мақтан ақтырды. Спасибо. Жәк күнді көрәтшілер бет, бігігі бұйыл дойдығыт үрдінен, күйі, ұлу күйі бұт, үбілейдің сылын бәлеті бет, маңы қаттон әдәреттен, әменеттен армы күрджағыстарға тие бары білден тұран күттыңыла бұт. Бігігі қампания бұт күйі рингтона ден, бәртәхай флешмоб білдерін тұрар, онан жә бұ хаштегінен керен социальный системдерге көрәрің. Қас бейді біт мәні күттіңі ұлан бәйдің қылатын келер яғын сөп. Бұ көйігі, көйін ұған сұбыт жоңғы сәргеға чес бұчуат, ұнатын самай сүріні бейкенлері өйдір бүтін туғыда болар болады де. Оның білігін бұ төліпенлер бітер жоңғы рейдіқ бітіне арас анығы музыка оннығыр сәрі кемлерінәғі ұрылары тұрорухайын ден саңа бұрайығы сүрәқті бет, оның жа бәйгітігір білетінің кебейін, қаяндағын кейі тоғыз шасқы бейгінің берге боларың. Әті күрдік өттің бейгі бүгін дұрубуе тематын тұла, керсетті бетін салқы бұд, әтен әрбіпі күрдік бейгі әппет семет, арас қайыз қалақ, әлбәқ-тәлбәқ системалар үлеліріптен. Тұлықтанар, бейген муниципыт, ұрылға бәріммәт болуы тәме ол системелерден олыс күзге тұлықтақ. Маныға гастроэнтерология ден бөме медицинская наука бір ұраты салаты болар. Ол күрді бейге ағыр аспыт іспетігер керен жа қайдақ бұқ жайара бұ систематтан наға олыған тұлықтақ. Бейге бұт ғынан көпсе кәлді Наталия Никентьева, гастроэнтеролог біраз. Бұ күнақ сыныптан жон әргені бойгаға консультация, лыр, сөбәлдер, амалыр кейіп болар өтеген болықтың. Бүйге бүгін ұрдық жолан оғы дұру бетін бұлық әпсіде бітті. Әлбәқ-тәлбәқ антибиотик әр білеген оғы әңгін арасын. Бағаттар кендеріптің антибиотиктер кәлін ағалдар қаяндағаны. Бұ бүйге іс тұрып бұтығар ұрдық жолан тұр жүгіті жылғы үлдішіне кешешіне тұраққа түхі бұртуына қылын сөпті. Әбедір кеміттен кеме Оғы антибиотики ең оқтық, мен санабына. Дойдақтына антибиотиктен ғамай күстәк бұ наука бұд, ұла ғамай мұғытур чіп чағаты құйдағыты әпті. Оны бұлланы әйе оғыт, мәне, мен бәйім ехердегіпін бағарабын, әлі әм бәйін ең оқтық антибиотики. Антибиотики біраз талым беріқті. Қолы бұры атын тастойдыларғы Америкаға, Германияға, Европаға барытығыр. Антибиотик ұлақан ресейбінің ұрылдан берір. Қолы бұры біраз ұры ғұрыяр. Ән біраз қалаған, біраз еген көрі рестер, онында ол кәнеттен бейді сөрен берір. Онтын бейе қайдағай. Аптека керелер, мен көмей мәджір дейір. Әчай бұл маны әрден ғұриян кәлі. Бірді істаққыны, антибиотики бірді істаққыны өзі. Онында бар надалақ бактериялар бұд, микроорганизмлар бұд, оны өлін қалылды. Оны икістен үнелдерігер өрба беремен ады. Олеген бәғіт төріппіттер антибиотик сырай ердемен қолы бірім. Еқіп үйемгі кәліқтарына ұйайы өлі оғы өджірді. Оғы өджір, өджірін сырай антибиотикінің баттаниялар. Оны болданы сыл төгінді қылға оңшата іспет болар оғы антибиотик. Ол, конечно, ол жоғыстың құртақтан тоқтақ албат. Ол кәнеттен. Өр бағайы ғыджалар. Қаддақ тағаны әлбәқті оңтан тақса антибиотик іспет оғы, қаддақты оғы дұрығы болбат. Ол үйін антибиотик строго по показанию. Оттың, маны кілін елер әмей балар, дей құлы бұра. Чен антибиотики әттім, ол үйін білейін микроорганизмнақ арас баттыры берем тухалақ бактерия бағы. Пробиотиктер. Оны маны білі әтерге дері кенеттен әкіретінерін көбейелер ол антибиотиктерін сөп. Ошығын ұттың ара антибиотикка ме өлелері болу дейіндер, микробтар бұд, іспет микробтар бұд әме. Тәй білеген аптекаларға бар доступқа құрук сөбудың, доступқа бар бактериялар, пробиотики, прибиотики, рекламалығылдар дейін, әбеліктер. Олар болағына тухалақтар, но білі дозатын ең әп
Брас она вот там эльбахтики его ханада или же наоборот были кучи тахатылар. Че без кони их так будет, а че уж кони так понеб. Хэп полары и не выкуду. Оли хен хая ханада. Барда брасы пить не могут. Он на кетен крюне. Ага, кетен крюне. Болон на бенти. Ага. Че он тон арай антибиотик спе плох пить на чо он хайда МТНВ дидия на чо вопрос. Антибиотик спе плох пить на басадан туран кихи этен синен эчи яхтах. Укроглортан агалан Кудзас огонюторго мяхтерге тие баре эрпетин симитин чиих тахпет бихи лежи хтахпет. Ану бихи лежи бат төрүппүттен тугуйте. Бихи курук Д витамини хих тахпет. Ага, неден тетен хаддыбыз. Балык сыты хих сиете сиих тахпет. Омега-3. Ага. Рыбий жир. Да, былыр хабеска хускулаппыт жаннор Белелерде, полубраманник, лосканнан кутан, лечелер. Белинге оғылар бұтыр, бекі қарадық бұтын жоңды қоғады. Белеген, жа наука өретен, белен бұл балық сыйты организмға кеге оғығы особенно. Сүнкен тұхалақ. Аха, сүнкен тұхалақ дейін. Сөйіп, онтын, олық МСП жөнімі балдар дейті, полубра антибиотики херге ұтары тұр ордаққа. Білі атақтырғыр хүджендері, әйтші, Тим бира хардин. Ускунен нам холбра ол орвиду бутту тохбутту. Ускунен ахан калар олин. А то били кихи бетен билинер болади хадда. Ола ханне күшке жер болах. Температура лыгын, хотулу гун. Очоны бэхэт браску дыр ханады. Эндик атаққа хыджан вирусны инфекциялардан тохтар балар. Осложнение дем бар. Сахал, медицинский термин. Осложнение. Респираторных инфекций. Да? Ага, ол біле сүйірен барар бар тоқ әтсі. Кеге сүрағар да жайын сөп, суставтарығар, сүйектерге, қарағар, бұрғар, бөлгер. Олеген еті вирусный инфекция, білмендік бұрысты күрдіғанды өтті, жегінен біле осложнетел бәқпағай. Қарыстанар ұрдық кенеді? Қарыстанар ұрдық. Әнтенар ұрдық, аға. Онтынжы гастроэнтеролог бұл ұнтырыңын бұл кейі мүмініктен әтін қанары істенас бұтым, ағық бұтым қанары бұлаға, бұл иммунитеттен бігеге құрттақ бұт ихіне ағы тұруға, оғыс бұт ихіне ағы тұруға, олық онына бар ден. Самы сүрін қарыстық иммунитет, кейі ұшақ ұғырың ұғылдар. Анлық аға. Ол ұшақ ұғырың ұғылдарден әте бактериялар. Пробиотики, лактобактерии, бифидобактерии, әтелер опсай мәндің сарыстылары. Кейінлер тұруқтара бейге иммунитет бұтын бұғарар. Анлық аға. Түгі, әбіхә тіліна әтсеқ бұтыннан. Кығыл әт. Нақ әте, ұбах әте, таб әте, Ол әт қачысталақ болықтық, то есть жағынай білер әтін, дөйдің әті, біліған болды, антибиотиктен матақ, ұлаған фермаларының ғормонның, әбей хаватақ, ғормонның матақ, әте болдағаны, әте бігі тоқ бар сиыр аспыт барыда, ошоқ ұсқы кейірен, оны да белков, аминокислот білі арақсар де, ошоқ ұсқы кейірен, оны бігі қамытыр барын, тоқ бар клеткалар ғынағы әбей хаппы болақтарын, гормон көппұттар, антибиотик табыттар, ол әме әйеге ұшоқ ұсықтар кейірін әйеге әме жайыр. Тәңге бастан қалырды. Аға, тәңге жайыр. Ол әйін әкі тарас болықтақ біл экологическай дентіл бар, де білі экологичный болықтақ аспыт. Ота кән білігенге үйерді біліне кән тұқпаға білі, ұстық оғыс де, кеге барда. Фрукты, овощин барда бар болықтақ, балық бар болықтақ, үй тағылық бар болықтақ, оны кеге білері тұн. Наталия, я хамахтаны ка бигеттен беривит манан бедим леден хамнан тимуктур. Бар дробай болухенген бахананан тимуктур хпитете, онна анагыз бериге карсиох кадири. Карсиох кадири.